Iya. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mancing ikan bawal kembali yang berlokasi di Tambun mana bang? Tambun Selatan, Tambun Utara ini. Kampung apa bang? Kampung Kebun Singkong. Kampung Kebun Singkong di lokasi pemancingan Aceh Jaya Negara. Ini pesertanya baru 2 orang doang nih. Kebetulan kemarin katanya bermasuk baru habis lomba, jadi kita akan coba mancing di sini. Karena saya mancing juga agak nggak mood sebenarnya hari ini. Saya pancing pakai cacing kebo. Kita mancing hanya sebentar aja, ntar kurang lebih 3 jam lah. Setelah itu kita sudahi dulu. Ini dengan abang siapa nih bang? Abang Acu ini dari kampung Gabus nih. Orang asli Gabus nih. Bagi teman-teman yang belum bergabung, silahkan bergabung dengan cara klik tombol subscribe, nyalakan lonceng agar teman-teman bisa mendapatkan video-video menarik dari ikan mancing. Oke bang, langsung kita mancing ya bang. Ya, ada. Nah, iya. Nah, diterusin. Iya. Oh, diterusin. Kurang dulu, kurang ya. Lomba ya. Nah, aman enggak kali? Belum ora? Ayo. Hah? Iya itu. Madep sini dong. Ini hasilnya. Glosoran dimakan coy. Iya iya.
Coba glosor. Pertama kali ini glosor nih. Jadi nunggu ini deh, mari gini, benar. Ya biasanya kan nggak ntar di jalan beria juga. Coba sudah tes sekali lagi nih glosorannya. Kalau bisa berarti enggak ini. Biasanya bukan glosoran. Kita coba sekali lagi. Oke bro, kita udahin dulu mancing hari ini. Udah jam setengah 11-an, jadi nggak perlu lama-lama kita mancing hari ini. Ya lumayan ya. Oke bang, makasih bang ya. Oke, makasih Ki. Bang, makasih ya.